Hais nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tsoom Hmoob nyob thoob ntuj na. Hnub no Tsheej Muas Phem rov qab los teb nej txhua leej txhua tus, los teb cov neeg uas tawm tawm tsam Tsheej Muas na yog. Ib yam li nej hais kuj yog na, kuv yeej yog ib tug neeg phem, kuv yeej yog ib tug neeg tsis ncaj tsis ncees na, hais tiag rau nej na. Tab sis kuv muab hais ib lo lus hais tias yog muab pauv tau rau nej, es saib nej yuav ua li cas xwb mas. Kuv yeej mus saib tas cov Hmoob hais kuv li cas los muaj, hais tias cas kuv yuav muaj teeb meem rau txhua txhua tug li. Qhov no ces kuv hais no rau nej sawv daws na. Kuv tsis pom qab yuav hais ib lo lus li cas na. Kuv tsuas paub hais tias kuv zoo ib yam li ib thooj nqaij, txhua leej txhua tus xav muab kuv coj los sib txeeb noj kuv na yom. Nej yeej pom ua ntu zus. Thaum nej ib tug es lawv muaj nees nkaum peb caug leej, lawv muab koj tawm tsam, lawv muab koj sib koom siab tua koj na, thaum ntawd saib koj zoo li cas. Kuv ces nyob rau qhov ntawd na. Kuv tej teeb meem ua ntu zus los no yeej yog tim kuv thiab, tim kuv ntseeg tib neeg lub siab yooj yim dhau thiaj muaj tej teeb meem zoo li no thiab tiag. Tab kuv xav tias tsis hais kuv li, txawm nej txawm kuv los leej twg los yeej nyiaj ntxeev tsis tau na. Nej hais tias peb cov Hmoob Muas ua cas yuav phem ua luaj. Yeej hais tias peb phem na, Hmoob Muas yeej phem os. Tsis zoo ib tug na. Zoo los tsuas zoo txog qhov tias yus zoo tau xwb, yog tias zoo rau qhov tias lawv twb muab koj tua noj los koj tseem zoo tau thiab ces kuv xav tias tej zaum ntshe koj tsis yog siab tib neeg xwb. Ho nej ib cov na pheej hais tias ua cas ua cas kuv yuav muaj teeb meem rau cov poj niam tag li na yom, kuv yuav muaj teeb meem rau cov poj niam tag li. Vim rau qhov kuv ruam ruam ne, lawv saib kuv yooj yim khwv nyiaj ne cov phooj ywg. Kuv yooj yim rau lawv khwv nyiaj ces lawv muab kuv khwv nyiaj ces lawv txiav kuv txoj hauv kev ua noj ua haus tag na. Nej hais tias cas ib tshooj YouTube xwb yuav muab hais mus hais los, kuv teb rau nej na. Hmoob txawv teb chaws tsis hais tab cov Hmoob Nyab Laj kuv yeej teb ncaj qha rau nej. Kuv tshooj YouTube no na ib lub hlis tau muaj tsib rau caum lab na. Es lawv muab ua li ntawd lawv muab khwv noj khwv haus rau lawv li ntawd ua cas kuv ntev tau na cov phooj ywg. Peb ua liaj teb na tsheej xyoo nim qhuav yog tias tau li tsib rau caum lab xwb na. Es kuv lub YouTube ntawd ib lub hlis twb tau tsib rau caum lab na. Es kuv yuav ua cas ntev tau? Nej tias kuv phem, phem los kuv yeej lees tias kuv phem os, kuv phem na, kuv tsis zoo na. Kuv yeej tsis yog ib tug neeg zoo na, kuv yeej phem thiab kuv yeej lim hiam thiab na. Ua tib neeg nyob tsis muaj ib tug zoo tag tag na cov phooj ywg na. Tab thaum cuaj kaum tug koom siab ua koj ib leeg lawm ces kuv hais tias txawm leej twg los yeej yuav ntev tsis tau na. Nyob zoo na cov phooj ywg na. Tsis tau li os, tsis tau lawm, lawv muab kuv tus YouTube ntawd, lawv muab kuv roj rov qab kib kuv pob txha nkig tag rau lawv noj qab tiag tiag na cov phooj ywg. Lawv muab kuv roj rov qab coj los kib kuv tej nqaij kuv tej pob txha rau lawv noj xwb na, tub qaug tshaj plaws na. Nej hais tias kuv tsis zoo cas kuv yuav phem luaj, muaj teeb meem rau tus ub tus no tag li. Nej yeej pom ua ntu zus mas. Ib tug tib neeg yuav ua cas mus ntev tau txog tej no. Ho muaj ib txhia hais tias kuv yog ib tug ntseeg tab sis kuv ua li no mas tsis yog lawm. Kuv hais rau nej txawm tias peb ntseeg thiab tsis ntseeg los yeej yuav noj yuav haus na cov phooj ywg na. Txawm tias kuv yog ib tug ntseeg los kuv yeej yuav noj yuav haus na, yog leej twg txiav kuv txoj kev lag kev luam, leej twg txiav kuv qhov noj qhov haus ces kuv yeej yuav tawm tsam thiab kuv yeej yuav tsis hais tias yuav nyob twj ywm tso lawv xav li cas los ua thiab. Kuv tsis zoo na, kuv yeej tsis zoo os, kuv hais tseeb kiag rau nej tias kuv yeej tsis zoo na, kuv phem phem li na. Tab sis yog kuv phem, kuv tsuas phem rau tus neeg uas phem rau kuv xwb na. Tus neeg saib tsis taus kuv na, ho yog tus neeg tias saib taus kuv los kuv yeej saib taus nws ib yam nkaus. Thov txim ntau thiab, hnub no kuv los hais cov lus yeej tsis tshua zoo noog rau nej lawm, tab sis nej zam lub txim thiab, vim rau qhov tias kuv Tsheej Muas txoj kev noj kev haus yog tshooj YouTube ntawd ib yam kuv hais rau nej. Yog tias muab piv rau cov tib neeg nyob txawv teb chaws no ces yeej tsis yog dab tsi na, yeej me me ib yam li ib yam me me nyob rau ntawm lawv na. Tab muab piv rau ntawm kuv tus kheej, piv rau peb cov Hmoob Nyab Laj, kuv yeej hais tias kuv tshooj YouTube no ib lub hlis tau mus tsib rau caum lab yog ib qho loj tshaj plaws rau ntawm kuv. Ib zaug lawv muab ua li ntawd, kuv los hais ces tseem tub qaug thiab. Nej yeej cov ntxub ntxub kuv ces nej thiaj tsis pom kuv qhov zoo xwb na. Lawv yeej muab kuv roj coj rov los kib kuv nqaij kib kuv pob txha rau lawv noj na, qhov no cas yuav nyiaj tau na cov phooj ywg. Nej xav, kuv nyiaj tsis tau lawm. Lawv pom kuv ua vaj ua tsev lawv tias kuv muaj muaj nyiaj no ces lawv txawm cia li muab kuv tej teeb meem ntawd coj los khwv nyiaj ntawm kuv ne. Tos kuv hais li vim li cas, yuav cas ho yuav zaum tag zaum tuaj, yeej yog qhov no na. Kuv yeej tsis paub hais tias yog kuv ua txhaum qhov twg thiab tiag. Kuv yeej tsis paub li thiab os. Tab sis kuv tsuas ntseeg ib lo lus hais tias muaj kaum ntau tus tawm tsam koj ib tug lawm ces koj yeej tsis tau na. Luag ces ua qhov dub txig ho koj ces ua qhov hais tias pom kev ces ntiaj teb pom tias koj yog tus phem tab sis cov neeg ua dub txig ntawd nej yeej tsis pom nws qhov phem na, kuv hais rau nej paub na. Kuv chim siab heev os. Cov tuaj comment cem kuv li cas los muaj, cem kuv tias kuv phem li ub li no los muaj. Tab kuv yeej hais tias kuv yog tus phem, kuv tsis zoo na. Kuv yeej tsis zoo li na. Leej twg yuav xav tias txhawb nqa kuv los txhawb nqa, leej twg hais tias ub tom ntej saib koj zoo li twb yog ib tug neeg zoo cas koj yuav phem tag npaum li. Xav hais li cas los hais, tab yog muab pauv rau nej tus kheej kuv yeej hais ib lo lus hais tias tsis muaj leej twg nyiaj ntxeem tau tej teeb meem zoo li no na. Chim siab dhau lawm. Tau kawg ib me ntsis kuv tham tag kuv mam hu nrog koj tham na tus txiv ntxawm los yog tus tij laug na yog. Kuv chim siab tshaj plaws na. Ib yam li kuv tsis hais tias yog leej twg tab sis lawv muaj coob tshaj plaws, lawv muab kuv tawm tsam, lawv tuaj ob sab tuaj plaub ceg kaum ntuj tib si mas, ces muab kuv teem tuaj nruab nrab khwv noj khwv haus rau lawv. Ua cas tsis chim tau na. Peb cov Hmoob Nyab Laj no es tsuas yog pom tias ib tug ua tau me me li ntawd xwb ces muab rhuav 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 toj tuag kiag kom ntiaj tog qaum peg hais tias ua tus ntawd yog tus phem tsis yog tus zoo no. Thaum no ces nej mam li hais tias kuv yog tus phem no, ho thaum kuv ua zoo zoo ces tsis muaj tus qhuas tias kuv zoo ne. Txij hnub no mus kuv nyiaj ntxeem tsis tau na. Peb xeem Muas, kuv yeej hlub os, kuv tsis yog kuv tias kuv phem phem rau lawv thiab na, kuv hais rau nej na. Tos cas kuv thiaj npau taws luaj. Thaum uas Kiab muaj mob muaj nkeeg, Kiab nyob rau tsev hoo maum, Kiab thov txog kuv tias yog ib co xeem Muas kuv xa nyiaj pab Kiab na. Tab thaum kuv lub YouTube raug teeb meem na, yog tias ib co nkauj muam nraug nug na, nws xav hais tias yog nkauj muam nraug nug nws pab no ces kuv twb zoo siab tsis txawj tag, ua nws tsaug tsis txawj tag. Nej hais tias kuv thov thov tab kuv tseem muab nws cem vim li cas? Vim tej no na. Yog yus ib co nkauj muam nraug nug na tseem muab yus kaus noj na, yuav cas nyiaj ntxeem tau na. Thaum lawv raug teeb meem no ces koj ho mus pab lawv dawb dawb li. Ho thaum uas koj raug teeb meem no ces lawv yuav yuav koj ib teg nqi 60 lab npaum ub npaum no es koj yuav, yog tsis yog ib co Hmoob mas ua li ntawd mas tau. Yog tias kuv tsis tau pab nws dua mas kuv yeej tsis ua li cas kiag. Nej xav seb, no hais tsis lawv muab kuv roj rov qab khib kuv xwb, lawv khib kuv na, ib puas tsav yam yeej yog tias txoj kev khib xwb na, tu siab tshaj plaws na. Nej txhob hais tias cov Hmoob Muas phem phem na, peb yeej phem os, tsis yog phem kuv ib leeg xwb na, phem tag nrho Hmoob na. Tab yog tias leej twg siab zoo leej twg siab loj dav txaus no ces kav tsij los ua ib lub laug cam rau lawv tsuav nqaij, kuv ua tsis tau laug cam rau lawv tsuav nqaij. Nej tus twg hais tias ua cas tsuas pom nej cov nkauj muam nraug nug koj sib tawm tsam tas li? Kuv tsis pom qab hais nej, nej yeej pom teeb meem ntuj zug na, qhov tag qhov tuaj qhov tag qhov tuaj, yuav ua cas tsis tawm tsam tau na? Tsis tawm tsam ces yus txawm cia, yog tus uas nyob twj ywm rau lawv xav muab yus noj li cas los tau, lawv xav muab yus tua li cas los tau li. Xav tias txawm leej twg los yeej ntev tsis tau na. Lawv muaj kaum ntau leej, lawv koom siab tua koj lawm na, lawv koom siab ua rau koj kom koj pluag mus, ua kom koj tag kev khwv noj khwv haus mus na, cas koj yuav nyiaj ntxeem tau na. Kuv yog ib tug ntseeg kuv siab txawm yuav ntev npaum li cas los kuv nyiaj ntxeem tsis tau. Kiab yeej hais yog kuv yog ib tug ntseeg, kuv phem tag npaum no, tsis tsim nyog yog ib tug ntseeg. Tab kuv hais tias yog phem ib yam Kiab ces tsis tsim nyog yog kuv ib tug muam thiab, vim yav tas kuv yeej pab pab Kiab thiab ne. Tab txog kuv Kiab kaus npaum ub npaum no nyiaj, Kiab hais kuv npaum ub npaum no nyiaj nej yeej hnov na. Kiab hais 60 lab na. Ho thaum Kiab yuav tuag Kiab mus nyob tsev kho mob, muaj tus neeg nyob tsev kho mob yog Kiab tsev neeg ces Kiab thov ces Kiab thov dawb dawb, tsis muaj leej twg hais tias Kiab yog Kiab zab los yog li cas lauj. Ib zaug no es kuv tau txhua leej txhua tus pab no ces Kiab lo lus twg los hais tias kuv yog Tsheej zab no, nej mus saib. Zab thiab tsis zab nyob ntawm koj na Kiab na. Tab sis tu siab ntau, kuv tsis tau ruam txog qhab yuav muab 60 lab pov rau koj noj. Koj txhob txwm huab kuv tshooj YouTube koj rov qab muab muag rau kuv 60 lab, kuv yeej tsis ruam ib yam koj xav Kiab. Chim siab tshaj plaws cov phooj ywg na. Thaum luag muab koj ib yam khoom los, kuv ces tam sim no ces zoo kiag ib yam li Kiab lawv ntes kuv tej tug me nyuam lawv muab khoo es kom kuv coj nyiaj coj txiaj coj mus txhiv xwb mas. Nej tsuas nkag siab li ntawd xwb mas. Pab no yeej yog ib pab uas tawm tsam kuv loj tshaj plaws thiab khib kuv loj tshaj plaws. Vim li cas ho khib? Vim kuv mus tom qab lawv na yom. Kuv yog tus uas mus tom qab lawv na, ua YouTube no na, kuv mus tom qab Kiab thiab lawv cov ntawd ib puas tsav yam na. Tab thaum kawg na yom, kuv ho tau kev pab ntawm cov niam cov txiv nyob txawv teb chaws ces khib Kiab thiab lawv tshaj plaws na, lawv thiaj li nrhiav teeb meem rau kuv tag npaum no na. Hnub no kuv mam paub tau hais tias cov neeg tuaj tua kuv tej YouTube yog leej twg. Kuv yeej tsis tau hais tias koj lub npe, koj txhob lees kiag hais tias koj thiab no Kiab. Kuv hais rau nej na. Chim siab dhau lawm kwv. Muaj ib txhia lawv paub txog tej no ces lawv thiaj paub txog xwb, lawv thiaj paub hais tias yog tim li cas kuv ho npau taws kuv hais tus ub tus no. Tab yog ib co tsis paub no ces lawv pheej tias yog kuv thab plaub rau ub rau no xwb no kwv. Kuv yeej thab plaub os. Tab yog txog nej tes seb nej puas yuav tso dhau yooj yim xwb mas. Yuav cas tsis chim tau na tus niam tij. Chim tshaj plaws ho lawv txiav tuag nthi yus txoj kev ua noj ua haus, lawv muab yus kaus nyiaj tag npaum ub npaum no tseem rov qab nyiag kiag mus thiab cas tsis chim na. Chim tshaj plaws. Kuv tsis yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj muaj muaj txiaj na. Ua tsis tau li cas kwv, tsam no ces pab tsis tau. Los cem ib tshav kom muaj ceem tso ua ib siab pw twb ywm tsaug zog es tso saib lawv noj lawv haus xwb yawg. Kuv hais rau Kiab hais tias, Kiab lo lus twg los hais tias kuv yog Tsheej Zab, tab sis Kiab lub qe mas Kiab yog ib tug neeg txawj neeg ntse na. Kiab mas Kiab txawj Kiab ntse os. Mas Kiab hais lus mas Kiab hais lus tus tug na, tab sis Kiab lub siab mas nej tsis tau paub txog na cov phooj ywg. Ib yam kuv xwb mas, tom ntej kuv xav tias Kiab yog kuv ib tug muam, kuv hwm Kiab tshaj plaws na. Tab sis ua thaum kawg na, nej saib li cas? Ua thaum kawg Kiab yog tus uas kuv muab Kiab ntseeg yooj yim dhau, kuv tso Kiab tuaj nkag kuv tej computer no, tib si Kiab tuaj kov kuv tej computer cuag Kiab li xwb ces ua thaum kawg ces kuv tshooj YouTube thiaj pawv kiag mas cov phooj ywg. Twb yog muaj ib tug phooj ywg nws qhia rau kuv txog qhov no kuv thiaj paub tseeb tseeb na. Lawv yeej tuaj cawm txhua yam txhua tsav rau kuv lub computer no ces Lawv xav nyiag kuv dab tsi los yeej nyiag tau li na, ces kuv yeej paub kiag qhov no yog muaj tseeb lawm tiag. Chim tshaj plaws na cov phooj ywg. Nej hais tias tshooj YouTube me xwb mas ua dua, kuv hais rau nej hais tias tshooj YouTube me rau ntawm nej tab sis loj rau ntawm kuv na. Kuv tshooj YouTube no kuj tsis yog hais tias yuav loj loj ib yam tej tib neeg muaj suab nrov npe tej ntawd ces kuv tsis hais txog. Tab sis kuv yog ib tug neeg toj siab neeg npaj noj xwb na yom. Muaj txoj moo tshaj plaws kuv thiaj li los ua tau ib tshooj YouTube no rau kuv cov niam tub txiv tub noj. Tab sis lawv muab kuv tshooj YouTube rov qab khwv nyiaj khwv txiaj rau kuv ces kuv npau taws tshaj plaws rau qhov no. Nej los txhob xav li cas na. Nej los ua tib zoo saib rau nej mam li hais kuv thiab na, nej mam cem kuv na. Poob lawm, kuv tshooj YouTube ces yeej ploj ntais lawm ib zaug no ces tus neeg uas nyiag ntawd ces muab kuv tshooj YouTube no coj mus zais na, coj muab cov video coj zais tag tib si, yeej mus saib tsis tau lawm. Mus nrhiav saum YouTube los yeej tsis pom li na cov phooj ywg na. Kuv yeej zab zab os kiag os. Hais rau nej sawv daws tias kuv yeej zab na. Tab sis txawm koj los kuv yeej hais koj ib lo lus hais tias txog txij no lawm koj yeej nyiaj ntxeem tsis tau na kiag na. Kam kawg koj kav tsij muab tso tom YouTube sawv daws pom tus tij laug. Chim siab dhau lawm. Xyoo no yog phem niaj los tswv xyoo, tswv xyoo rau kuv na yom. Ces kuv teeb meem qhov tag qhov tuaj tab sis tsis yog cov nrau hauv tib xeem, yog cov hauv tsev nkaus xwb ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias yog zoo li no xwb ces ntshe txij hnub no mus kuv xum pab tus neeg nrau, kuv xum hlub tus neeg nrau thiaj muaj nuj nqis. Nej hais tias Kiab zoo, Kiab yeej zoo na. Kiab mas nws hais lus mas hais zoo tshaj plaws os, tab sis kuv hais rau nej hais tias cov zoo zoo ntawd nej txhob muab ntseeg tag tag thiab na. Kiab tsis yog cov neeg ib yam li kuv thaum twg npau taws ces hais tsis hais tsis tsuag na. Kiab mas muab sau rau hauv ntaub ntawv tib si Kiab mam hais os, mas Kiab hais cov haum nej siab xwb tab sis nws lub siab lub ntsws xav dab tsi ces tsuas yog nws ib leeg thiaj paub xwb na. Chim tshaj plaws cov phooj ywg. Es nej cov nyob txawv teb chaws nej muaj muaj nyiaj muaj muaj txiaj nplua nuj los nej tsis txhob xav hais tias cov tib tshooj YouTube me no xwb los peb niam ua lwj ua liam. Nyob ntawm nej ces nej xav li ntawd, tab sis nyob rau ntawm peb cov Hmoob Nyab Laj ces lawv yeej saib loj loj kawg lawv thiaj muab coj rov qab los khwv nyiaj rau yus mas cov phooj ywg. Lawv saib yog ib qhov uas yooj yim khwv nyiaj rau lawv, yus ruam ne yus tsis tau muaj kev kawm txawj kawm ntse mus txog phab YouTube tej no ces lawv thiaj li muab coj los khwv nyiaj rau yus. Yog mus kawm txawj kawm ntse los pab kwv pab tij, pab tus txheeb tus ze ces kuv thiaj qhuas, yog tias mus kawm txawj kawm ntse los muab yus cov nkauj muam nraug nug rov qab khwv nyiaj li ko xwb ces kuv tsis qhuas thiab yog. Txhob xav li cas rau kuv na, hnub no kuv npau taws lawm os. Hnub kuv npau taws tshaj plaws, kuv chim tshaj plaws na, ces kuv thiaj hais cov lus no na. Tab sis kuv yeej hais tias kuv siab tsis ntev na. Kiab tom ntej Kiab muaj cov phooj ywg cov niam cov txiv nyob teb chaws Amelikas txhawb txhawb nqa Kiab na yom, dab tsi los yeej yog lawv pab Kiab tag nrho na. Tab ib zaug no ces kuv ho yog ib tug uas lawv tau pab kuv thiab ces cuag nkaus li kuv cia los txiav Kiab txoj kev noj kev haus Kiab thiaj li rhuav kuv tag npaum no xwb. Lo lus no kuv hais tsis ntshai tus qaug kiag, kuv yeej hais qhov tseeb tseeb na. Kiab yeej hu rau kuv cov phauj tim Amelikas tej ntawd, nej txhob ntseeg tus Tsheej Zab no na, tus no mas lim hiam thiab zab tshaj plaws dag tshaj plaws na. Kiab yeej hais li rau kuv cov phauj tab sis lawv xav tsis thooj Kiab cov phooj ywg. Lawv xav tsis thooj Kiab, lawv yeej pom qhov tias lawv ua yog li cas, yam Kiab hais yog li cas na. Tau kawg, ib me ntsis kuv tag qhov live no kuv mam nrog koj tham na. Ib zaug no ces lawv pab mas no muab kuv, kuv zoo ib yam ib tug yaj tab tom rog rog rau lawv zoo tom no kawg na. Ces lawv thiaj li muab kuv puav tom no tag li tag li na cov phooj ywg na. Tsis paub tias hnub twg yuav ciaj los yuav tuag na. Qhov no yog ib qhov hais tias txaus ntshai tshaj plaws rau kuv tam sim no na yog. Kheev yog lam hais tias lawv muab kuv nyiaj kaus kaus tag lawv tso kuv tseg thiab cas. Kaus kaus kuv nyiaj tag nyob tsam ho ua phem rau kuv thiab ne. Ib zaug no twb muaj tej tus neeg mus hais hlo rau nom tswv kom tuaj muab kuv ntes kaw, nom tswv tuaj muab kuv hauj lwm tag. Chim tshaj plaws. Mus txog nram nom tswv mas ua cuag nkaus tej tus dev vwm rau nrad mas nom tswv xav tias ntshe muaj tiag, nom tswv tuaj txog kuj tsis muaj dab tsi thiab kuv thiaj nyob luag ntxhi no xwb. Yog tias lam muaj ib yam li koj hais ces kuv ces ntshe twb mus nyob nkuaj ntshe koj mas npuaj teg ntws taw li os. Cov Hmoob Muas, nej hais tias phem phem, kuv yeej koom nyam, kuv yeej ntseeg ib lo lus hais tias yeej phem na cov phooj ywg na. Zoo dua mas txhob yuav cov nkauj Hmoob Muas na. Li li hiam li na. Kuv tsom rau nej saib tam sim no kuv lub YouTube ces mus saib ces zoo no na. Lawv muab video tso zais tag li no, yus saib tsis tau, nyob ntxiag twg na. No twb yog zaj kuv mus yuav vuag coj los ua kuv lub tsev ne. Tus tub qaug lawv, lawv thiaj li muab kuv kaus nyiaj npaum ub npaum no ne. Zaj no kuv nias mus, zoo li no, lawv muab tso ntxiag twg muab zais tag. Siab ntev npaum cas lawv pheej tias cas kuv yuav siab ntev tsis tau ib yam koos loos thiab. Lawv thiab kuv ntev tsis tau ib yam li npus mis li lawv. Ntev tsis tau cov phooj ywg. Yog hais tias lwm haiv neeg rov ua koj no ces koj ntev tau na. Yog koj cov nkauj cov muam, koj cov kwv cov tij, koj cov txheeb cov ze rov qab ua koj ces kuv hais tias txawm tias nej zoo npaum luaj twg los ntshe yuav mus tsis txog chaw na. Ib cov YouTuber nyob sab teb chaws Nyab Laj no, cov ua dev raws kauv na, cov pom ib qhov dab tsi los pheej muab hais na. Tus ib mas kuv hais kiag tias xov xwm 52 na, ho tus ob no ces yog Xub Khab na. Tus peb ntawd mas kuv nco tsis tau zoo lawm, tab sis ob tug no mas yog ob tug uas ntxub kuv tshaj plaws thiab ntxub nrog rau cov uas ntxub ntxub kuv ntawd tawm tsam kuv. Nej saib kuv ib leeg Hmoob ho lawv muaj rau xya leej ntawd kuv yuav cas yeej tau na. Kuv yeej tsis tau li hos. Txawm nej los nej yeej qaug zog xwb hos. Thaum koj ib leeg es luag coob tag npaum li ntawd koj yuav cas yeej tau na cov phooj ywg. Kuv tseem tos ntsoov seb xov xwm 52 nws hais tias nws yuav kom cov niam txiv kwv tij neej tsa uas tau xa nyiaj rau Yeeb Tsim thiab kuv ntawd xa npis xij tib si rau xov xwm 52 muab tshaj tawm. No kuv tseem tos ntsoov seb yuav tshaj tau pes tsawg pua txhiab dollar na. Cov neeg muab kuv muag noj muag haus, muab kuv roj rov qab kib kuv no ces kuv vam thiab cia siab tias nej yuav nyob luag ntxhi na cov phooj ywg. Kuv txawm tias nej ua npaum luaj twg los kuv txoj sia tsis tu ces kuv yeej hais ib lo lus rau nej tias kuv yuav ua kom kuv tshaj nej kiag na cov ntsej muag ko na. Li ntawd xwb nyob zoo na. Nyob zoo rau nej na, kuv hais no xwb na. Es nej yuav hais tias Tsheej Zab npaum li cas los hais na, yuav hais tias Tsheej dev npaum li cas los hais na. Tab sis kuv hais tias ib tug neeg thaum koj pab nws koj pab dawb dawb, tab thaum nws pab koj nws hais txog yuav luag pua chiaj no xwb ces yeej paub hais tias yog teeb meem yog li cas. Es nej yuav tsum saib qhov tseeb nej mam cem kuv thiab, nej txhob muab kuv cem cem thiab nyob tsam kuv tuag ces nej tau lav na. Vim lawv ntse ne, kuv hais tiag tiag na, vim lawv ntse, lawv mus kawm tag qib siab coj los ua noj ua haus, tab sis lawv tsis yeej ib tug neeg sawv pem roob quav poj ib yam li kuv na. Kuv yeej hais tiag tiag, kuv kawm qis qis na, kuv kawm tag hoob tsib xwb kuv los ua li no ces kuv ua tau tshaj lawv ces tau qaug lawv heev khib lawv heev lawv thiaj txo kuv tag npaum na. Cov phooj ywg, nej nkag siab li ntawd. Chim siab tshaj plaws ho. Tsis mus kawm txawj kawm ntse mam los ua noj ua haus ho los sawv pem roob quav poj los ua xwb ces lawv muab yus kaus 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 kaus, ua yus pluag tag ua yus ces tshuav pob txha xwb tiag. Pov thawj los? Tseem yuav pov thawj li cas? Thaum Kiab hais rau kuv na, thaum Kiab wb tseem ua zoo na, Kiab hais rau kuv hais tias ib yam li kuv lub computer no na, yog Kiab nkag tuaj lawm, tsuas yog kuv save kuv tus password rau hauv kuv lub computer xwb ces Kiab yeej paub no na. Kiab hais li. Thiab tsis tas li ntawd, muaj ib tug phooj ywg nyob nram Xoo Mav nws kuj hais tias kuv lub computer no yog muaj neeg caw cov pom kem coj los tsom kuv lawm, coj los tsom kuv lub no lawm ces txawm tias kuv ua dab tsi los lawv yeej paub tag, lawv yeej tau tag no na. Ces Kiab lo lus ntawd ces kuv tsuas ntseeg tau li ntawd xwb. Tsis tas li ntawd xwb na, Kiab nkag tuaj kov kuv lub computer cuag nkaus yog Kiab lub xwb na. Yog ua cas tsis yog nws na, kuv hais rau nej, tsis yog nws ua cas kuv twb tsis tau paub tias kuv lub YouTube tuag. Ua cas nws twb sau ntawv tuaj tias no tias lawv nyiag koj lub YouTube lawm no, koj tus muam ruam ruam tab sis muaj peev xwm muab rov qab tau rau koj na, tab sis yuav fiv yog 60 lab. Muaj ceem tiag tiag yom. Ib cov nkauj muam nraug nus muaj ceem tiag tiag na. Zaum nej saib seb cov nkauj muam nraug nus Hmoob muam nyob teb chaws Nyab Laj no yuav ua plaub ua ntug, ua thaum kawg seb ib tug tuag kiag es nej Hmoob thoob ntuj thiaj paub hais tias peb cov Hmoob Nyab Laj.